¿Cuál otra muchacho quiere que cumplas? Pídele. Hoy le damos lo que usted le decide. Como el chakra, güey. Como el chakra. ¿Cuál? Dígame. Dígame, hombre. Ah. Hoy presentamos. ¿Ha retirado? A la única persona que se lo tiró. Circo Fraude presenta aquí en Miguel Alemán al único hombre invisible que se puede ver. La chiva de 7 patas que solamente tiene 4. El Pegaso sin alas. Venga a verlo. Y el señor Valenzuela viene llegando con su música para el Palomazo de Oro. Hoy gran lanzamiento. No te lo puedes perder. Cómprate un boleto. De hecho, ya no lo vamos a dejar que suba el señor Valenzuela porque canta las mismas. Pero solo soy un triste terrenal. Chiva quiere decir que es un Valentina, ¿no? Sí. Un pedacito. La papa. No, mi éxito. Ya 3 veces me he salvado de una muerte segurita. Con puro cuerno de chivo me tiraron de cerquita. 118 balazos y Diosito me los quita. Échale. ¿Cuál? Bravo. Pero ya está ahí, no sabes. ¡Cállate! Bien arreglado, bien. Andaba tomando papa con una muchacha guapa.